Pab tom tom ko. Los tag ib pawg tiag, tsis xav li na. Lawv xij no kuv los sau loj, thaij ntau nkaus. Xen, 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 xen. Xen. Thaij hub, thaij video. Thaij video. Thaij dua. Tseem teeb nas this. Kuv thaij video xwb. Na. Thaij lawm cov tooj ntsaim tsis lawv tsis xa yus ne. Tsis xa ces ncaws kiag xwb mas. Ua tus ko. Tau los, koj thaij video ha. Tsis tias. Kuv tus npis tsuag tsuag ntawm koj los tus npis li tiag. Kuv ua rau tus no tsuag. Mas, mas, thaij video, thaij video. Ntxawg, koj tsis tau xees kuv ne. Nim tau. Thaij du. Cab di di, cab di di thaij lawm. Cab xwb xwb na. Kuv thaij video na. ໂຊກດີເດີເພື່ອນໆ. Thaij dua, thaij nees, thaij nees. Xaiv, qhov ib xoo dua. Thaij video. Koj lom zem os. Thaij kuv thiab. Tuav zoo, thaij thiab kuv. Tau, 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 tau. Num, tsam no tseem muaj qhab nees qhov twg xwb tav. Num, tsam no tseem muaj qhab nees qhov twg xwb tav no. Tus thaij, tsis pub xees na. Yog mam los ne. Tshav kub dhau. Muab ntau lub me ntsis kom kuv tau kawm hauv cai ntau me ntsis seb. Zoo, ib chim koj xa tuaj kuv zoo na. Ntawd kuv tsis muaj, kuv nyob tos nej los kuv xwb. Tshav kub kub. Peb thaij cov ntawm no xwb. Ces los kom tag rau kuv. Los kom tag rau kuv, yog tsis muaj neeg los. Peb kwv rawv ha. Kub li kub, tshav kub mas. Es nej thaij kom pom kuv thiab, chim nej xa tuaj rau kuv thiab. Ua niag mas ntawd mas. Koj tsis xav los? Me me aiv xwb yuav zoo nkauj. Puas muaj xab tid ne? Muaj xab tid los kuv pleev ib teg seb. Nej sawv daws nej tsis los xees thiaj li no los. Nej paub tias mas txawj los tshaj plaws. Peb thaij nuav. Saib kuv saib qhov ntawd tias teeb kiag lub qhov ncauj rau nws. Zoo los kuv xeeb koj zoo. Tsam tias kuv twb laib xeeb luag luag los. Cas pom lub ploog a. Zoo pom lub ploog a. Tsis paub kho. Kuv sau rau koj. Kuv cov ntawd luag los. Kuv sau luag luag, kuv twb sau phiv kav liam. Es cas neb tsis pab xeeb los kuv tau ntau zog tus lais xeeb ntxiv na. Twb tsis tau ua. Lawv thaij duab haib haib pem na, tseg pem mus thaij duab. Ua cas kuv lub ploog no li ne.